Ai le, i dam tek hiam? Halleluiah. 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 Cidamna le hun hoih hun pha ngahsak i biak Pasian in minthanna le pahtawinate tang tawntung ngiat ta hen. Biaksamna Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, Topa i zahtakna in ah i vekpi in i ding, na ding in Jesu min tawh hong sam ing ei. Biaksamna Lai Siangtho, Late nambat 16, tang 11na. Nangmah in nuntakna lampi keimah nong lak hi. Nangmah omna munah lungdamna lianpi om a, nangmah taklamah nop tawntungnate om hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a ding Topa in a thakin thupha hong hisak ngiat ta hen. Kipatna thungetna keimah nong nei ning. I na sang pen tawh kidim a, nisim naisim ka nuntaknate hong cingkem a, i tawp lo hang it kote kong biak uh Topa Pasian, lungdam ngiat ung ei Pa aw, nangman na tate zan khuamial hun sungah ihmun nuam takin hong ihmusak in, zingsang khanlawh pha khanlawh nuamte tawh hong khanglosak bek tham loin, tuni nangmah nipi siangthote Topa aw, nangmah maipha zong ding le Topa, nangmah tungah lungdam ko thei ding ahi zong Topa, nangmah min phat ding ahi zong Topa, nangmah thunungtate lungngai khawm thei dingin Topa, nangmah na tate hih teng bang cidamna le ludamna le Topa, hun hoih hun phate nong ngahsak kik zelzel man na tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Tuni-in Pa aw, nangman ka, nangmah maipha kon zon nadingte uah Topa, a kizang ding Topa late, a kisa ding late ahi zong Topa, a kizang ding music tum, music-te ahi zong Topa, nangmah tun ding na tate a thakin nangman thupha hong piaksak ngiat inla, sathau hong nilhsak ngiat ta in. Nangmah kammal hong pulak ding Topa, na nasempa mahmah zong Topa, nangman thupha hong piaksak inla, sathau nilhtakin hong Topa, nangmah kiang pan Topa kammalte kote adingin a kitangsam le Topa, nangman kul na sakte na tapa tungtawn hong pulak khiasak ngiat ta in. Tuni-in Topa ka pai lam uh tawh kibang ngiat loin Topa, ka ciah lam uh ciang Topa, nangmah hoihna khat teitei, nangmah hopihna kammal khat teitei tawh inn lamah zuan kim thei ding Topa, nangmah na tate Kha Siangtho in hong ompih ngiat ta in. Ka hun le ka vaite khempeuh a kipat pan a lai a tong, a laizang a tawp dong, haksat nawngkainate om loin Kha Siangtho in nangmah deihna bang nong makaih a, gualzawhnate nong lakpih ngiat ding uh in, suan nangmah dang nei lo, sihna in len zo lo a, ni thum khit ciang a thokik ka Honpa uh Nazareth khuami Jesu khat bek min suangin ka hun ka vaite khempeuh na khut kuang muanhuai sungah ap-in thu ngen hong sang kote kong biak Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in tu kik ni, i hunte bulletin bangin ah a ban a ban a i pai kim ciat nadingin ah Jesu min tawh kong sam hi. Tuni-in ah thusinna sungah thu tuamtuam kikupkhopna nei nuam a ngei. Masa in ah na ngaihsun kha ngei hiam ci-in ah thulu tawh pan nuam a ngei. Na ngaihsun kha ngei hiam cih thulu sungah a diakdiakin ah khatna life insurance. Life insurance tawh kisai in ah a nei khin zong om hang a, a nei nai lo zong om. Nei khin in ah khel kik cih zong hon khat om maw? Tua ahih man hih tawh kisai in ah tuni in ah next i ngaihsutsa, i neihsa zong hi thei kha in ci-in ah pawlkhatte in ah bangci dih a haksatna tuamtuam tawh zong khel kik zong om kha ni in ah, pawlkhatte in ah hoihsak nuam lua in ah khasim a i piak tam lua ahih manin ah khel kik cih zong om hi in ah, tua tawh kisai in ah i lungngaih khop ding in ah tawm gen nuam hi hang. Tua leh relief genvai, ZIUSA genvai, a hun zui in a gengen hang a, i vekpi phial in ah lut khin ding in ah um mawh ing. Ahi zongin a lut nai lo i om khak leh ngaihsut huai mahmah ding tuni in ah gen nuam hi hang. Zanhal ni Friday ni zingsang in ah Zomi tangval kum 34 khat susi zial in ah va kisin in ah, ahi zongin ah deih bangin ah nuamsa lo ahih manin ah inn ciah kik ding a, a zin pen lamkal ah Tulsa khuapi ah zingsang in ah khanglo nawn lo hi. Tua ahih manin ah tangval sitset nangawn zong a nuntakna thakhat ah a bei thei thu ahih manin ah, hih mun santak ah life insurance cihte pawl, i genvai cihte pawl, amah hi leh ZIUSA genvai na na lut kha cih ciat ahih manin ah 15,000 tawh luangphamna om ding a, ZCA Guam sung ahih manin ah 5,000 tawh galna om ding a, Bethel Mission Church Atlanta pawlpi mi ahi mah bangin ah pawlpi thukhun tawh kizui in ah galna om ding hi. Inn ah a nusiat, a pa'n dampih nawn lo in ah a nu le a naute teng in ah ama i khasum khak tawh a nungta uh ahih manin ah, a zenzen in ah life insurance nei hiam nei kei hiam bel dong keng in ah, nei lo bang hi leh, inn lamte i gam hih zah tak haksat kawmkal ah mangbat huai mahmah ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in khangnote hi zong, nupi papi hi zongin ah life insurance khasim a i piak zawhzah ding a kilawm ciang khat i neih ding gen nuam hi hang. Tua mah bangin genvai i neih ding, i lut ding gen phapha nuam lai hi hang. Motor insurance, motor insurance pen nei kei leng hawl, kihawl thei lo ahih manin ah, aana in ah hong kilak, i neih a kul manin ah zong, a nei zong om kha ni in ah, a kha va limtak i et phatphat ding zong gen nuam hi hang. Tu laitak a beisa kha thum kha li pawl a kipan in ah van man khempeuh khangin tax zong khang ahih manin ah i motor insurance tettan i tu ding ciangah 200 bang, 250 bang na na khang zanzan hi. Tua ahih manin ah tettan a bei tak ciangin ah automatic in ah a lulu in ah tettan tu hiau het lo ding hi hang. Tua ahih manin ei i neih tu laitak a i zat company mah zom suak leng hoih in ah, phone sam ahih kei leh online panin ah tua dan in ah a omsa policy ah i zop sangin a policy thak ahi leng zong 200 bang kha guk ai nuam tuam thei hi. Tua ahih manin ah auto khawng in ah tettan i tu ziau loh ding. Kha guk ai 200, 300 bang nuam tuam ding i hih manin ah tua zong a kihanthawn hi hang. In ah tettan tu ziau lo in ah i company te settoi masa in, hopih masa in, a hong khep zawh het kei leh company dang ah kha guk ciang khat vei ta motor insurance i lak ding zong gen phapha nuam hi hang. Rental insurance pen inn i lei tak ciangin ah inn insurance, homeowners insurance neih loh phamawh hi. Inn man tawh, tax tawh kigawm in ah khasim a i piakna sung a pai manin ah a lulu in ah a kilei hi. Ahi zongin ah apartment a i om tak ciang a ziak deng ahi zong mite in ah apartment a i om pen inn taktak sim zo lo i hih manin ah insurance kila lo hi. A beisa i tuah khak thu om mah bangin ah ei kiang bek hi loin mun dangah state tuamtuamte ah zong apartment kang cih danin ah a om tak ciangin ah a van uh, a van ngil neihte bangmah kila thei lo i hih manin ah tampi tak sum hi hang. Tua ahih manin ah hih motor insurance khawng i lak tak ciangin ah hih rental insurance bang la khawm le hang tawm man zaw sawp bai ve. Kiam zaw sawp hi. Tua ciang zenzen a kiam kei le zong kha khat in ah peng 5 le 10 kikal khawng hi rental insurance pen, apartment insurance maw. Tua pen tua sungah 10,000 bang kha vai hi. Deih lo pen a apartment ah kangmei patau ahi zongin ah bang lo kha tuak le hang inn ah i neih, i TV hoih mahmahte, i computer hoih mahmahte ahi zong ah, i puansilhte ahi zong, um le beel, i van ngilte pen 10,000 kimkim a tawm pen neite khamtang kha ding hi hang. Tua ahih manin ah rental insurance pen i motor insurance tawh gawm in ah i lak ding, tua zong kihanthawn nuam hi hang. Tua mah bangin ah hih sung how to save, how to invest money ci-in ah, tu-in ah US i tun zawh kum 10 kim bang kitam mahmah ta ding a, sum bangzah khol khin i hiam, i 401(k) bangzah om khin hiam? Ahih kei leh i banah bangzah khol khin hiam? Ahih kei leh IRA ci-in ah ei individual retirement account ah bangzah khol khin i hiam? Pasian thupha tawh i cidamin semsem zo hang a, i sep zawh nawn loh hun tak ciang, ahih kei leh i tawlngak hun nop tak ciangin ah bangzah i zek ding, bangzah om ding hiam ci-in ah tua zong gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih insurance te tawh kisai in ah i lungngaih khop ding in ah tomcing gen nuam hi hang. Tax tawh kisai in ah pawlkhatte lunghimawh mahmah kha ding uh ci-in ah, February kha 15 ni-in ah Congress ten ah i tax refund te na na hul phot un ci-in ah amau khensatna na na nei in ah March kha kipan hong lut pan ding uh hi. Tua sungah IRS te auditor, a khon usi thana te sayan sit ten a sayan hong sit kik uh a, pawlkhatte hong kilamdang kha ding hi. Bang hang a kilamdang hiam cih leh EIP ci-in ah Economic Impact Payment, COVID-19 hanga nasep nei lote ci ahi zongin ah, COVID hanga kumpi huhna Congress te i lotdawte i khensatna tungtawnin ah pawlkhatte in ah a kimin ngai, pawlkhatte in ngah loin tuate amau auditor sayan sit ten hong en kik uh hi. Tua mah bangin ah EIC ci-in ah unemployment credit, tua tawh kisai in ah amau en kik in ah, tua tawh kisai zong ei kum zah ciat in ah bang ciang bang ciang hi ding hiam cih zong en kik uh hi. Tua tak ciangin ah child tax credit i cih nau kepna, kum 1 pan kum 6 kikal hi bangzah, kum 6 panin ah 16, 17 kikal bangzah cih danin ah khasim a a hong piakte zong pawlkhatte in ah kumpite in hong ngen kik a tam ci-in ah lunghimawh in ah hong ngen kik hi lo zaw in, tuate hong et kiksak in ah, pawlkhatte in kha 6 a bit in a ngah om in, pawlkhatte in kha 4 bek ngah in ah, pawlkhatte in kha 5 bek ngah in ah, tuate zong hong en kik uh hi. Hong et kik khit uh ciangin ah ei i ngah ding a man taktak amau siansitte in hong pia in ah, lai zong hong khak ding uh hi. Tua ahih manin ah na ngah zah ding a taktak a man taktak hi zah hi ci-in ah a sawt lo in lai hong khak ding a, tua tak ciangin ah a zenzen in ah, ei i ngah ding a kilawm i ngah loh khawng om khak leh tua pen kingen kik thei ding hi. Pawlkhatte in nungkum a tax refund zong kingah nai lo, a ngah nai lo zong om hi. Tua ahih manin kingen kik thei ding hi cih gen nuam hi hang. Tua ahih manin, tutung pen, tukum pen kum dang tawh kibang lo in ah, pawlkhatte i bank account ah direct in lut in, pawlkhatte check hong khak in ah, check hong khak pen, pawlkhatte ngah, pawlkhatte ngah lo cih dan om kei manin a kumpite zong, sayin buai mahmah in ah auditor te en kik hi cih tua khat kei ka telna ciang behlap nuam ing. A ban zom a den a insurance tawh kisai in ah en le hang, nu le pate tawh innkuan nuam ci-in ah, nu le pa tawh tate tawh hih bangin ah innkuan nuam Topa'n thupha hong pia in ah, cidam in, ahi zongin ah life insurance thupina gen nuam hi hang. A zenzen in ah nasempi pen, pa dam nawn lohna khat nei leh zi le tate haksat zia ding pen pate in ah ngaihsun khol in ah, nu dam lohna khat nei leh, a dam laite a ding dinmun bang ciang hi ding cih pen lungngai khol in next. Tua pen, kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah life insurance pen a tam lua ahi lo, ei khasim a i piak zawhzah ding, i neih hamtang ding kihanthawn nuam hi hang. Next. Tua ahih manin sum koici neih theih ding, koici bangin khol thei ding, kha khat in ah bangzah khol zo ding cih pen lungngai in i khol zawh ding zah, nasep neite zong 401(k) zong nasep, employer nei lo ei, self employ, i hih leh zong tua sungah IRA account ah sum i khol hamtang ding kihanthawn nuam hi hang. A ban zom ah next. Tun ciangin ah van man khang mahmah ahih manin ah nek le dawn i lei tak ciangin ah, gentehna Kroger le Giant Eagle khawng, van man tam zaw diak ahih manin ah, tua le, Whole Foods cih khawng van man tam ahih manin ah, gentehna i a Sam's Club khawng ah, sa khawng i lei tak ciangin ah, a thopi in lei in ah khen in ah hi lehang tampi tak save hi cih zong, a thei nai lote a dingin gen nuam hi hang. Tua mah hi diaper, tissue, mega mehteh cihte zong, i tuahna peuh lei ziauziau lo in ah, i zat nopna tawh kizui in ah, gentehna in ah van nengneng khawng, dollar sai khawng lei lel in ah, i nek lian ding taktak ahih leh a fresh sitset, a siang sitset mah lei cih dante pawl, tua zong i zat siam ding kigen nuam hi hang. Next. Tua i gente leitung a ding hi in ah, vantung a ding in ah i theihsa mah bangin kum thak a kipan i gen piakkhiatna vantungah nget in a nek theih lohna vantungah i sumte kholhin piakkhiatna bangzah ciang en mapang khin i hiam cih zong, leitung a ding bekbek kikhual in ahih leh, vantungah i manawh ding, a om loh khak ding zong tua zong, gen beh nuam lai hi hang. Next. How to get a better job. Tua pen nasep hoih koi bangin a ngah thei ding cih tawh kisai in ah nasep hoih zaw, nasep nuam zaw, bangci leng sum tam ngah zaw thei ding cihte pawl en in ah, ka nasep nuam sa tang e ci in ah, laih nuam lo a, i om tentan zong ngaihsut huai mahmah hi. Tua tak ciangin ah, nasep laih den thapai in ah bangmah kinelsiah man lo cih zong maw, tua kikal ah i khuadak ding, tua zong gen nuam hi hang. Sawm a khat, Abraham in ah sawm a khat mantak na pia in, Abraham na khempeuh sawm a khat ama tungah pia hi ci-in Abraham i piakkhiatna. Jacob in ah sawm a khat mantakin pia ci-in ah, keima tungah nangmah in nong piak khempeuh sawm a khat nang tungah kong pia kik ding hi ci. Jacob i piakna le Malakhi a lian 3 a neu 6 pan 12na sungah i gen mah bangin, thupiak lian pen hi inah, sawma khat tawh kisai inah, bang hiam cih leh Israel mite na na pia nuam lo ahih manin ah Pasian in thupiakna tawh a na sawl ngiat kamsangte tungtawnin. Tua ahih manin ah sawma khat pen Pasian in kei a hi na na ci ahih manin ah sawma khat i piak hamtang ding, i cidam nading, i nopsak nading ahih manin, i lawhcin nading, i daupai nading ahih manin sawma khat i piak hamtang ding, tua gen nuam hi hang. A tawpna, Jesu in leitungah hong pai lai-in zong Jew mite in sawma khat na pia tangtang uh hi ci. Nung nipi a i gen mah bangin ah, thuciam thak hun ah zong, Jesu hun in zong, thu um mite in ah, Jew mite in ah sawma khat na pia tangtang uh hi ci. Gen nuam hi hang. Jesu in ah sawma khat banah piakkhiatna na gen beh lai. Tua ahih manin sawma khat pen a dappha, ama i a cikhanpi, a foundation pi hi panin ah, tua tungah hehpihna hun ah i lungdamna zahzah, Pasian in hong piak thuphate tungah i lungdamna zahzah piakkhiatna pen na na, Jesu mahmah in zong na na gen beh ci-in ah, tua zong kiphawksak nuam lai hi hang. Nungzuite le sawltakte in zong piakkhiatna thu na na hilh uh hi ci-in ah, tua zong behlap nuam lai hi hang. ZCC Columbus thahat semsem nadingin ah sawma khat tawh mapang mai pan kul hamtang ding hi. Pasian thu banah Pasian in ah sawma khat hong pia un, ka inn ah hong puak un a cih banah ngaihsun leng i pawlpi thahat semsem nadingin ah sawma khat mah kimtakin mantakin i piak kei leh kithahat zo lo ding hi. Mission gamthak nasepna, mission na sem lo pawlpi in ah a si hi ci-in ah Pasian mizatte in a gen mah bangin ah mission gamthak a dingin ah na sem ding hang a, domestic i cih ei pawlpi sung ahi zongin foreign mission i cih pawlpi pua ah i sep theih bangbangin ah mission dawl ni in ah gawmkhawm in ah i mailam ah in na i sep khop tawntung ding zong gen nuam hi hang. I kibatnate liansakin, khut kilenin semkhawm ni ci. Leitung thu a en lehang, inn lamah sang a kah thei om in ah, sang a kah man lo zong om in, khualzin tangtang zong om in, khualzin mel lo zong om in ah, biakna sungah zong a kihel lo mah bangin biakinn a tung melmel lo zong inn lamah i background tuamtuam om in ah, a lawp i om mah bangin a lawp zo taktak nai lo zong om hang a, i background kikim lo ahih manin i thanemnate, i kibat lohnate, ultungsak lo zong i kibatnate, upna sungah Jesu i up manin ah Pasian hehpihna tawh eite hotkhiatna a ngahte i hihnate ultungsak in ah khut kilen khawm in ah semkhawm ding hi hang. Nidang a i khankhiatna tua dan tua dan cihte pawl gengen lo zaw in ah mailam i khantoh nading, khut kilen khawm in ah i kibatnate liansak in ah khut kilen khawm in ah semkhawm ding hi hang. Pasian gam le i pawlpi a dingin ah mapang khawm ding hi hang ci-in ah kihanthawn nuam hi hang. Na sum omna ah na lungsim om ding hi. Matthai lian 6 a neu 19, 20na. Tua ahih manin i sum omna i lungsim om a, i lungsim omna i sum om hi ci. Tua ahih manin sawma khat ah i piak kei leh i lungsim zong om zo lo ding. Tichia mahmah lel hi. Sawma khat pongman i pia in ah piakkhiatna tuamtuam, i sum bek hi lo, i neihsa, i hun, i tha le ngal, Pasian i hong piak pilna, siamna, talent, Kha Siangtho letsongte i metbawlna in ah, tua munah i lungsim zong om ding a, i lungsim omna i sum zong in ah zui ding hi ci. I sum tam omna i lungsim tam om a, i lungsim tam omna i sum tam om hi. I sum tawmna ah i lungsim tawm om a, i lungsim tawm omna ah i sum tawm om hi. Tua ahih manin ah, tukum piakkhiat kum ahih mah bangin ah, a diakdiak in ah, sum le pai le neihsa lamsa i pawlpi a dingin ah, i pawlpi tha semsem nadingin ah mai pankhop ding, tua kihanthawn nuam hi hang. Next. Pasian in thupha hong pia in ah, nupi papite a diakdiak Manglai sang kah nuamin hong dongdong uh inah, pawlkhatten Mikangte hiang i kah pen kitel zo mahmah kei, nangman hong hilh in ci mawk inah. Tua bel kei zong inn lam a sang sia sem ngei ka ci nuamsa. Ahi zong inah hong kihilh zo lo ding maw. Kihilh zo lo ding. A hiang na thei nop uh leh kei theih ciangciang bel, kei theih zah val nangawn zong hilh nuam hi mai bel maw. Tua ahih maninah, Pasian in thupha hong pia inah inn tungah i after school hong makaihsak ETSS te kiang huhna ka ngen leh, a sawt lo inah sun zingsang 10 pan nitak nai 2 kikal, naupangte sang kah kikal inah, nu le pate Manglai sang hong hilhsak ding uh hi. Tua ahih manin lungdam mahmah hang. Pawlkhatte in citizenship class zong hong hilh in ci ahih maninah, tua zong nidangin a hih ngei hang a, pawlkhatte lungkia zel mah tawh. Bangbang zong i lungkiat le zong kah tangtang inah citizenship class cihte pawl hih Manglai sang pen. Manglai sang pen level nih om ding a, pawlkhatte a niam deuh om ding, pawlkhatte a sang deuh level nih om ding hi. Tua ahih maninah a sawt lo inah, sun inah Manglai sang ei biakinn ah kikah thei ta ding a, tua ciang citizenship class zong hong hilh ding uh hi. Driver license class pen mi nga ciang bang i phak leh bang hun bang hun inah hong hilh thei ing maw. Tua ahih maninah hong zasak lecin, hih bel keiman hong hilh lai ding inah, mailamah hong dawm thei om le bel tua thu tawm khat maw. Tu ciangciang keiman hong hilh lai ding cih gen nuam hi hang. Mailamah hih skill training cih khutsiamna tuamtuam tendan, thusinna nei nuam hi hang. Tua hileh i pawlpi thah ding, i community, i Zomite pen khutsiam peuh le ei a ding nasep haksa lo ding a, nasep nuam semsem bek tham lo inah, wan ngui zong tam semsem i kithamang semsem ding hi. Mailamah hih skill training khawng lunggulh mahmah hang. Daycare, preschool, mailamah naupang kemna, naupang kepna, i tate naupang kepsak ding zong mailamah lunggulh hi hang. Biakinn thak khawng i neih tak ciangin i tua, hih i biakinn pen bel naupang kepna khawng nei ding a, tua zong mailamah preschool khawng zong lunggulh mahmah hang. Mailamah senior center zong lunggulh hi hang. Kum 65 tungsiah peuhmah pen na hong sem zo lo nawn khol lo ding uh ahih maninah, inn a om ding pen cim mahmah ding uh hi. Tua ahih maninah pawlpi banginah mawtaw khawng cupu bawl in, biakinn ah amau tangthu na sutsut ding ei maw. Tangthu na sut a lawnglawng a gu, ka lawnglawng a gu keng ci dan a zong maw. Tua dan amau na sut ding amau nuamsa mahmah ding. Tua ahih manin lungsim hong cidam ding, na pumpi hong cidam ding uh ahi ve. Tua ahih manin ei nasem silbawl a cidam khempeuh zong lah, inn khawngah i nuteek pateekte hopihpih man khol lo ding i ci a maw. Tua ahih manin mailamah zong biakinn thak i neih tak ciang hih pen i senior center ding deih hi hang. Bek tham lo inah naungekte, naupangte kepna ding zong deih hi hang. Hih pen a kisam mahmah, hihte pen kei ka phawk paktak hi inah, mailamah zong a hun zui inah i khantoh nading tampi tak zom toto nuam hi hang cih gen nuam hi hang. Hai le, takkheh ZCC Columbus. Amen. Amen. Tua ahih manin piakkhiat kum ahih mah banginah i lungsim zong piakhia ding hang, a neihsa lamsa sum le pai le i ngaihsutna, i geelnate khempeuh mailamah Topa'n pawlpi cidamsakin tha hong hatsak hen a, mailamah maban limci nei hi hang. Tua ahih manin khut kilen khawmin na sem inah, na tam i sem nop leh piakkhiatna mahmah zong i hanciam ding. Bek tham lo den a i gen mah banginah leitung thu, vantung thute ah piakkhiatna, hihte khin kha inah i mangngilh het lo ding leh a diakdiak a beisa i tuahkhak thu, apartment tuahsiatnate i zak ciangin i lungnuam het lo maw. Tua ahih maninah rental insurance te la-in, genvaite lutin life insurance te la-in, motor insurance te la-in, nasep hoih zaw koici ngah theih ding, khasum tam zaw koici ngah theih ding ci ahi zonginah, tua tak cianginah mailamah leitung a ding i kikhual mah bangin vantung a ding zong i kikhual ding zong tua teng gen kik, gen phapha nuam hang. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Eisa kaikhopna nei ni maw? Pasian a ding khenkhiat sumpite apna nei ni. Halleluiah. Inn a sang pen tawh it a kote nuntakna hong ci hong kem a nungta kong biak uh Pa aw, nangma tungah lungdamna hong puak masa ung. Pawlpi mi neu pen pan lian pen dong nangma nong kepna hangin cidam takin na maipha zong thei dingin na biakbuk siangtho ah khatvei nong puak kik man na tungah lungdamna hong puak sawnsawn lai ung. Hong pai mimal kimin Topa lungsim pumpi bek hi lo in ah nangma kiang pan hong pai nong piak sumte, nangma ahi sawma khatte ahi zongin nangma kiangah hong puak kik ung. Hong piakhia innkuan mimal bangkua sungah nangman thupha hong piaksak ta inla, hong piakkhiatna in a innkuan sungah ki-it kilemna, cidamna le lawhcinna le mavan daupaina hong piaksak ta in. Aw, tha le ngal panin na piakkhiat sumnu sumpate nangman hong ci hong kepsak inla, ngette lungnote kauphehte in a nekkhak nading pan nangman nong dalsak nading na hehpihna hong ngen ngiat ing. Nangman hong piaksa sumnu sumpate nangman zekcinnate innkuan mimal kimah nangman thupha hong piaksak ta in. Tua bek tham lo na gam a dingin nong vaikhak, mission a ding, khamangthangte a ding, tuiduh gilkialte a dangtakte a dingin ah hong kikhenkhia sumte zong nangma khut sungah hong ap ngiat ung. Na sum omna na lungsim om hi a ci mah bangin Topa, lungsim takpi tawh hong kikhenkhia sumnu sumpate nangman a zek a zangte mimal bangkua innkuante mimalte tungah Topa aw, nangma nong vaikhak, nangma lungkimna nasepna a kizek a kizang ahih theih nadingin nangma khut sungah hong ap pha ngiat ung. Lungdam ngiat ung ei Topa, hih sumte kong ap uh tak ciangin ah kuamah dang min suang lo ka Topa i duh Nazareth khuami Jesu Khrist khat bek min suangin nangma khut sungah a thakin hong ap ung Pa Pasian aw. Hello, tuni online pan le biakinn ah kikhawm khempeuh Jesu min tawh kimuang masa hang. Tuni thuzaksak nading le lungdam ko nading teng hong tangko nung. Tuni Pa Kap Sang le Nu Lun Pi te innkuan in kum khat sung tawntung Pasian ompihna lungdam kohna in Sunday School buppi ZCC muh lim mahmah hong pia ahih manin Sunday School buppi min tawh lungdam hong ko ung. Topa in thupha tampi hong pia ta hen. ZCC Youth le ZCC Columbus Messenger Group ah om nai lote media team te kiangah na ngen un. Thungetna ah phawk den ding teng US le Kawlgam a ding, Russia le Ukraine te gal vai zong ngetsak ding hi hang. Leuwaipi Tang Khawm Thang le Nu Hau Bawi te a ding, gam tuamtuam a om Zomite a ding, ZCC Columbus a ding le a tuamtuamte thungetna phawk kim ciat tek ni. Maka Wednesday nai 7 le lang PM in Bible Study Chapel Room ah om ding a, a thulu dingin Pasian tate le mihing tanute, Piancil a lian 6 a neu 1 pan 4 hi ding hi. Maka Friday ni nai 7 le langin cell service om ding a, Lai Siangtho simkhol dingin Efesa a lian 2 a neu 1 pan 10 hi ding hi. Maikal Sani ni siate le upate kha thak thupha puak hong pai ding ahih manin inn ah om kip sawm ciat ni. Tuni thuzaksak ding le lungdam koh nading teng tua teng hi. I hunte bulletin bangin zomto ni. Lungdam. Bye bye. Ai le, maitang thak om hia, leng lai nei a, nei khang maw. Zaksak pak dingin ah nunglam a i gen, COVID-19 hangin ah hong nusia minister-te, Pasian nasemte, innkuanpihte panpihna, hungetna pen, Tawmcik khat hun toi lua ahih manin March kha bei dong kisot to hi maw. Tua ahih manin ah Upa Dal Boi kiang ahi zongin ah, Upa Mang San kiang ahi zongin ah, na piak lai dong kha khat hun nei lai hi hang cih tua thasan ciat ni, tua hong zasak nuam ing ei. Tua lo dang zaksak pak ding om lo hi inteh, den a media teng gen om mah bangin ah Facebook member lut nai lote na na lut in ah, tua tak ciang lut nai lo i theih leh zong en request sak in ah, tua leh admin te dong proof ding uh hi maw. Tua ahih manin ah tua ciang ah Messenger group ah zong lut nai lo i om leh zong lut tek ding hi hang cih tua zong i behlap nuam lai ing, lungdam hi. Nupite hong pai vo leh Topa min phatkhawmna nei ni maw? Na sel luai. Nupite hong kipat taktak ciang bel i cimul khawng tho liang ve aw. Zani tak bang worship hong makaih uh ina, na sia sa luai. Ina a huam thungetna nei nuam hang ina, i bulletin tungah dena a om bang le dena thuyaksakna hong kizasak bang ina, USA le Kawlgam ading maw, USA leitang kumpite ading thungetna neisak ding hanga, Kawlgam leitang mahmah hong kikhel ngiat nading, gam hoih i neih nading maw, tua thungetna ah phawksuak ni ina, Russia le Ukraine gamvai, amau gam nih a kido ahi hang ina, a lauhuai mahmah, a lauhuai mahmah ahih man ina, galvan hoih vive ahih man, hih zong deih takpi ina thungetna neisuak ding hi hang. Tua ciang ina tu laitak zato a om lai ahi YP ading, tua ciang ina i lawm Khawm Thang ading, tua ciang ina Nu Hau Boih zong a tha hat zo nai lo maw, tua a tha hat mengmeng nading ina thungetna neih tosak suak ni ina, gam tuamtuam a om Zomite ading, Zomite pen kitheh thang pian maw, gam tuamtuam a om ina, ahi zong ina i omna ciat pan Pasian phawk i hih man ina lungdam huai mahmah hi. Ahi zong ina mi pawlkhat, khangno pawlkhat, ahi zong nupi pawlkhat, ahi zong papi pawlkhat te ina, kam thumna khawng i tun tak ciang ina nuamsa lua ina i thuphate zangsiam lo ina i pumpi mahmah a sisak zong tampi kiom maw. In tuate mahmah zong deih takpi ina thungetna neihsak suak ni. Tua ciang ina i pawlpi mahmah zong Topa in i pawlpi thupha hong pia ina, pawlpi khang tektek, khang tektek ina, kha sungah zong nuamsa tektek. Tua ahih tak cianga kha nin in zong nasep hat mahmah e maw. Tua ahih tak cianga kha nin nasepna pen zong hat tektek ding ina, ei tua tungah tai pah ding. Tuate khempeuh i nawk zawh nadinga i pawlpi pen innkuan mahmah, mimal mahmah tha i hat mahmah ding a kul maw. Tua hi ina, tua khit tak ciang a tuamtuam i phuak bangbang ci ni in, gam nihna om lai, Malaysia omte, Thai a omte, India omte ahi zong ina thungetna phawkto suak ni ina, tua le i phawk bangbang i vekpi ina thungetna nei nuam hang ina dingto ni i vekpi in. I vekpi ina Pasian mai-ah kikona neikhawm ni. Halleluiah, halleluiah, a nungta kong biak uh Topa Pasian. Ei Topa, lungdam ung ei, tuni ina Topa na bawlsa hun phate sungah Pa Pasian aw, a lamdang tak ina tuni ka muh ngei nai lo khuavak tangte nong musak a, Pa Pasian aw, zingsang nuam takin hong khanglosakin, hun phate hong ngahsakin, Pa Pasian, ka muh ngei nai lo Topa hunte hong sak na hih man Topa, nangmah tawh ka lungdamna uh kong pulak uh hi. A diakdiak ina Topa, leitung ka nuntakna uh ahih leh kote khut sungah om lo ina, nangma khut sungah om zaw ina, nangma nong bawl, nangma nong neih, nangma nong kep, nangma nong huai, nangma i ang sungah om ka hih manun, Topa aw, nangma sungah ka om laitak unah nangma ang sung panin hong lakhia nuam dawimangpa nasepna, dawimangpa na thangsia ina, dawimangpa ina hat in, dawimangpa na mission sem ina, leitungah nangma hong um mite zet ina bawlsia ina Topa om ahih manin, hihte sung pan Topa kote kikem zo a, kote ina Topa kihuai zo a ka om theih nadingun nangma Kha Siangtho thahatna mimal kim tungah Topa hong tungsak kim ciat ta in. O Topa, lungdam ung ei, tu laitak ina gam le lei buaina tuamtuam hangin Topa, a diakdiak ina Topa ka pianna uh Kawlgam leitang ding Topa thu kong ngetsak uh hi. Kawlgam leitang Topa, tu laitak ina kumpi nih kitu ina gam le lei Topa a uk ding ina Topa gam buaina, Pa Pasian, gam mahmah Topa thauvui thautang a tawi kipawlna tuamtuamte kiphuanin khat le khat Topa kimuhdahna, khat le khat kigalbawlna, khat le khat kitelkhelhna, khat le khat ki-elnate omin ah Topa kimakaih nopnate omin a tuamtuam Topa Kawlgam leitangah a om laitakin tuate tungah Topa nangman thu hong nei zaw inla, tuate tungah kumpi nangmah hong hi zaw inla, ei Topa tuate tungah Topa a uk Topa nangmah hong hi zaw ta in. Topa Pasian, mite in bangbang a geel zongin na khempeuh nangma geelna bangin Topa a paizaw ahih manin Topa kote a dingin a sia hong geelsak ngei lo, kote a dingin ah Topa a hoih lamah Topa hong kalsuanpih den ka Pasian in Kawlgam leitang mahmah Topa a thakin ah Topa hong khanglosak dingin, aw Kawlgam leitang mahmah gam nuam ahi ngiat dingin, aw gam khangto ahi ngiat dingin ah Topa hih mun panin ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Makai tuamtuamte khempeuh zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Halleluiah, Topa nangman thupha nong pia a, tulaitak kawmna USA leitang mahmah Topa a uk Topa, aw President-te Topa zum nasem tuamtuamte, makai tuamtuamte khempeuh zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Jesu min tawh thupha om ngiat ta hen. Aw nangma kammal Lai Siangtho tawh Topa kituakin gam le lei Topa makai in, gam le lei Topa ukin, aw nangma deihna bangin ah Topa nuntakna, aw Topa hih USA leitang mahmah Topa a om ngiat nadingin nangman thupha hong piaksak ta in. Makaih siamna hong piaksak ta in. Aw leitung pilna bek tawh makai hi loin nangma kiang pan hong pai Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho ompihna a ngah ngiat Topa kumpi nasem makai kumpite hi ngiat ta uh hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Na teeltuam Israel mite in Topa thu kong ngetsak uh hi. Topa Pasian, amaute in ah teeltuam ahih mah bangun Topa nangmah lamlahna ngah ngiat uh henla, a kim a pam pan a nawngkaisak thei a tuamtuam migilote khut sung pan zong na tate hong thahatsak inla, nangma ompihna hong ngahsak ngiat ta in. Jesu min tawh hih mun pan thu ngetsak in ah thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, bek tham loin ah tulaitak gam buaina a om Topa Russia le Ukraine buaina hangin zong Topa aw, leitung linglawngin thauvui thautang Topa a lauhuaina Topa tampitak om ahih manin Topa aw, hihte hangin ah Topa buaina lian Topa om nawn lo a, aw Topa Pasian, amaute kikal mahmah zong kilemna kumpi Topa nangman na tate kikal ah na hong sem ngiat ta in. Aw a kumpite mong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Thunei makaite khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Kha Siangtho na tate na ompihsak inla, khat le khat ki-itna, khat le khat Topa kihuaihnopnate, ki-itna lungsimte a neih ngiat nadingun aw na tate thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw a liam a bai mite na tate thupha hong piaksak inla, aw Pa Pasian, a kim a tawl mite nuntakna nangmah Kha Siangtho ompihna na tungsak kimciat ta in. Tulaitakin ah Topa dam lo ahi Topa zato om Topa Huaipi ading Topa thu kong ngetsak uh hi. Na tanu nuntakna sungah Topa aw, a beisa hun in ah gim mahmah, tawl mahmah hi napi in, tu-in ah Topa noptuamnate nong piaksak manin nangma tungah a lian lungdamna kong pulak masa uh hi. Pa Pasian aw, na tanu Topa nangma liamma hangin ah damna hih mun panin ah la khinta, ngah khinta ka hih manun, na tanu nuntakna tungah Topa nangma hoihna a thakin ah tu mahmah in ah Topa hong ngahsak inla, aw a lupna zato mahmah panin ah Topa damnate nong piaksak man Topa ka nuam uh hi. Inn lam cidam taka hong zuan a, nu le pa Topa thanemna, nu le pa Topa kicin lohnate khempeuh zong Topa Pasian a en zo ngiat ding, a lamsang ngiat dingin ah na tanu thupha hong piaksak inla, aw Pa Pasian aw, leitung pilna, kha pilnate ngah ngiatin, Pa Pasian aw, ka minam sung vuah mivuam mikangte mah tawh liangko kim a, a tai zo ngiat Topa Pasian ahi zawh nadingin na tanu tungah pumpi thahatna mahmah hong piaksak inla, a kha thahatna tawh hong piaksak ngiat lai ta in. Hih mun panin ah thu ngetsak in ah Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Aw Pa Pasian, Tangkhawm Thang zong ka phawk uh. Topa Pasian, tapa thupha damsak inla, tulaitakin ah Topa, a pumpi ci le sate Topa tha zo nai loin, aw Topa, hotel ah om ahih manin Topa, na tapa thupha hong piaksak in. Aw, a lungsim ngaihsutnate, Pa Pasian aw, a sianlohnate nangmah Kha Siangtho in ah Topa sianthonate hong piaksak inla, nangmah Kha Siangtho hopihna bek ngak ngiatin, nangmah kiang pan hong pai Topa awte bek za a, Topa, a lamdang nangma ompihna na tapa tung mahmah Topa kilamdanna Topa a ngak ngiat dingin ah na tapa hih mun panin ah thu ka ngetsak uh hi. Jesu min tawh thupha ngak ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Aw Pa Pasian, Nu Hau Boih mahmah zong Topa thupha hong piaksak ta in. Aw, a dam lo zong Topa sawt ta in ah, Topa a kha bangin ah Topa kum bang Topa pai ta ahih manin, Topa Pasian, na tanu, Pa Pasian aw, a beisa hun in ah gim mahmah, tawl mahmah a, ahi zongin ah Topa tu-in ah damnate nong piaksak man nangma tungah lungdamna kong pulak uh hi. Pa Pasian, pumpi tha zo nai lo ahih manin a thate a hat zawh nadingin ah nangma ompihna mah Topa kisam ahih manin, nangma Kha Siangtho man ah Topa thathakte hong piaksak inla, ci le sate hat ngiat a, a nek a dawn ante tungah, a nek a dawn zatuite tungah Topa damna om ngiat henla, thahatna om ngiat henla, aw, a lamdang Topa nangma ompihna, nangma kithuahpihna, na tanu tungah na vangliatna tu mahmah in Topa tungsak ngiat ta in. Na tanu a ding hih mun panin ah thu kong ngetsak uh hi. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Jesu min tawh damna ka pia uh hi. Aw Topa, bek tham loin ah Topa gam tuamtuamna a om, aw, a diakdiakin ah Topa Malaysia omte, Thai a omte, India omte, gam thumna a pai nuam, aw Topa, zumvai a kikhak laite ahi zongin, aw Topa, zumvai tuamtuamte khempeuh ah zong Topa nangma sep theih loh a kiciangtan lo na tate tungah hong kilangsak ta in. Mihing lam panin ah Topa khuahun hoih lohna tawh ahi zongin, gam hoih lohna tawh ahi zongin, zumte kikhakin a tuamtuam om ta mah se leh, Topa tuate tungah thunei nang na hih manin, Topa a lamdang takin ah mite lamdangsak zah dong ciang dingin ah nangma hoihna hih a kikhak kongkhakte khempeuh hong honsak khin ta na hih man Topa ka nuam uh hi. Aw Topa, USA pai nuam, Aussie pai nuam, Norway pai nuam a, gam thumna pai nuam a, a ngak mite khempeuh, a kikhak kongkhak khempeuh hih mun panin ah Jesu min tawh ka honsak ngiat uh hi. Aw Topa, nangma Kha Siangtho in na tate lampi na honsak ngiat in ah na makaih ngiat ta in. Jesu min tawh thu ka ngetsak ngiat uh hi. Aw Pa Pasian, bek tham loin ah na phuhsa ZCC Columbus pawlpi hong khanglosak in ah, aw, kum khat khit kum khat Topa nangman mimal mahmah hong behlapin, mimal mahmah hong khangsakin, bek tham loin Topa ka upnate uh zong hong khangtosakin ah, ka upnate uh zong hong liansak semsemin, nangmah tawh hong kinai zawsak semsemin, biakinn lam zong Topa hong zuansak semsemin, Pa Pasian, nangma hoihna, nangma dikna, nangma hehpihna Topa innkuan kimah, mimal kimah Topa nong tunsak a, nong ngahsak manin zong Topa a lian lungdamna thu nangma tungah kong pulak lai uh hi. Mailam hunah Topa ka masuan uh vision-te khempeuh zong Topa nangma minthanna hi zaw henla, Pa Pasian aw, pawlpi kiphungvuh semsemin, Topa mi kibehlap semsemin, Topa kimakaihnate nuam semsemin, nangma thu sungah zungthuk kha semsem, picing semsem dingin ah Topa mimal kim a neu pen pan a lian pen dong nuntakna sungah Kha Siangtho nangma ompihna hong ngahsak kim ciat ta in. Lungdam ung ei Topa, na tate angvanna, aw, tu ciang mah Topa hong ngahsak lai na hih man Topa ka nuam uh hi. Ka nisim nuntakna sung uah Topa, leitung pumpi Topa thahat nadingin ah, an le tuite Topa, zatui zahate Topa kisam bangin ka nek mah bangun, ka kha an ding un ah Topa, ka kha uh a cidam nading un ah Topa, aw, nangma Kha Siangtho ompihna ahi zongin, nangma kha an mahmah Topa, a ne zo ngiat a nisim naisim in ah nangmah tawh a kiho zo, nangmah tawh a kiho den, nangmah tawh tonkhawm den Topa mimal kim pawlpi ka hih theih nangun Topa thupha pia kim ciat ta in. Tuni in ah Topa nangma phatna sungah Topa ka hun uh hi tan ciang nong kalsuanpih man ka nuam uh hi. Den ciangin ah Topa ka zat ding uh Topa nangma phatna worship sungah ahi zongin Topa nangman kithuahpih inla, leader dingte, backup dingte, music tum dingte, Pa Pasian, media-te ahi zongin Topa, aw ka zat ding uh setvan khempeuh a kipan hong nawngkaisak thei Topa, khanin nasepna, lungsim nawngkaisak thei, pumpi nawngkaisak thei a tuamtuamte khempeuh Jesu min tawh ka hemkhia ngiat uh hi. Hih munah Topa nangmah Kha Siangtho ompihna a thakin ah tunin kilangsak ngiat inla, aw ka muh ngei nai loh nangmah vangliatna, ka zak ngei nai loh nangmah awte tuni mahmah in Topa zang ngiat a, aw na nasempa Topa ka siaupa uh tung panin ah nangma kammal ka zak lai nadingte uh ahi zongin Topa nangmah hong zang ngiat inla, aw a lamdang Topa mimal kim mahmah in suakta lote in ah suahtakna mah tawh inn lam hong zuansak ngiat inla, a kihencip pumpi, a kihencip kha khempeuh suahtakna tawh inn lam zuansak ngiat ta in. Ka hun ka vai khempeuh nangma khut kuak muan sungah Jesu min tawh thungen kia pung ei Topa Pasian aw. Amen. Ana peuhmah ngei tut lian le din kul leuleu ei. Halleluiah. I khut siangthote lamto ngeingai dia. Na ut uh hia? Bawlung siam mahmah khat bekin ah mihing 11 pen zo lo hi ei. Amen. Teamwork a neite bekin zo hi. Amen. Nang hoih man, kei hoih man lo, teamwork i neih nak le gualzo ding. Amen. Halleluiah. Amen. Ana tawh lamsak keng, teamwork i deih man hi. Amen. Amen. Innkuan sung dam ta hen, mimal cidam ta hen. Amen. I Topa hoih kiat hi. Praise the Lord. Lai Siangtho khat sim dih ni ei guai. Lai Siangtho khat a gol lang suak lo hia leh. Amen. Khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh keimah Topa na Pasian in na khut taklam ka len hi. Lau kei in, nangmah kong huh ding hi. Nang tungah hong cipa keimah ka hi hi. Amen. Halleluiah. Amen. Launa om hi. Ahi hang i Pasian in lau kei in ci hi. Amen. I Topa in lau kei in aw ci hi. Amen. Launa tam hi, dipkuatna tam hi. Tuate tungah gualzawhpih ding Pasian nei hi hang. Amen. Topa hoihna pulak khawm siasia lai nei khatvei. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Tuni-in ah taklam khut ah om ci leh ka taklam ngei-ah i Pasian na om hi mawk a. Amen. Na taklam ah Pasian om ahi maw? A kammal in ci mawk hi ven. Amen. I ngei-ah Pasian om ding ngaihsut mawk leng pen phattak hi. Amen. Na taklam ah ka om hi, na khut kong len gige hi ci mawk hi. Amen. Halleluiah. Thangah huai sa luang ei. Praise the Lord, praise the Lord. Topa hoihna pulak khawm ni. Topa hoih hi kei tungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Halleluiah. Topa hoih lua ei, i innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi nasemte nasepna, inn omte inn omna, sangkahte sangkahna, naukemte naukemna. Khat, nih, thum. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Online a hongte thupha pia kiat ni. Damna na ngah ta hen. Suahtakna na ngah ta hen. A dauna pai ta hen. Na lawhcing ta hen. ZCC Kulambat online bang en thaman, a thaman i Pasian in na thukkiat ta hen. Amen. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Amen. Praise the Lord. Lungdam kiat hi. Topa hoih kiat hi. God is so good. Hallelujah. Kha Siangtho hong muak kiat ung ei. Topa nang hoih lua ci ei. Ka kam un zong cin zo kei Topa. Ka lungsim tawm uh Topa hong suahkhia ung tuni-in ah. Hong damsak nang na hi. Na hong semsak zo nang na hi. Zingsang khuavak hong musak kik Topa nang na hi. Halleluiah. Zingsang nitak khuavak pa, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong nusak nong zangsak hi. Silh le ten ding nong guan hi. Ka sabuai tungah nong lui hi. Ka samna khempeuh nong cingsak hi. Zingsang nitak khuavak pa, zingsang nitak khuavak pa, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Silh le ten ding nong guan hi. Ka sabuai tungah nong lui hi. Ka samna khempeuh nong cingsak hi. Topa, Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lianbelpa kei nong itna. I mitmuh thuphate hang hi peuhmah kei ei. Thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciamtan thei kei. Ka pian zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Praise the Lord. You are so good to me. Thank you, Jesus. Na khitui den cin zo kei hi, ka kammal den zo cin zo kei. Ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei hi. A tawntungin na kei tung na hoih hi. Oh, you are so good to me. Jesus, you are so good to me. Ei hauna tawh lei thei hi lo. Dik ding huih siangtho nong pia hi. Guahtui nitangte zong nong pia. Haksatna om lo hi kei e. Launa om lo hi kei e. Tuate bang lausak lo Topa hi. Hong thuaksak zo i Topa hi. Halleluiah. Zon hong musak. Topa phawktham dingin ei bang hi lel hiam aw? Bangmah hih theihte hi kha ngei sanggam u le naute. I kiphatsak nang om kei e, i nuntakna zong sen khat khat zong a nei lote hi hang e. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtan thei kei. Ka ngen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Hoih ngaungau ciang maw Topa. Kei le ka innkuan a ding nang hoih ciang Topa. Ka pawlpi uh a ding Topa nang hoih lua hi ve ci. Oh, mimal a ding nang hoih lua hi ve ci Topa. Hey. Lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei. A tawntungin na kei tung na. Zingsang khuavak ni. Zingsang hong khuavak hong musak kik i Topa hi. Topa tung lungdam ko khawm ziahziah lai ding. Amen. Hey, hey. You are so good. Nang hoih lua ci ei Topa. Nang hoih lua hi ve ci maw Topa. Na hoihna kicing si e maw Topa. Kote Topa ka hoihna uh tawh nangmah maipha zong le mu zo peuhmah kei nung. Nangmah nong hehpihna kicing lua ahih manin ei Topa. Oh, lungdam si ung ei Topa. ading Topa nang na hoih hi. Ka ute ading Topa nang na hoih hi. Ka pawlpi ading na hoih hi. Lawmte ading Topa nang na hoih hi. Innkuan sungah Topa nang na hoih hi. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh. Zingsang ni thak khuavak pha. Zingsang ni thak khuavak pha. Nisim nong musak nong zangsak. Praise the Lord. Silette ning a thuap a thuap a hong pia i Pasian hi. Nidangin a silette zong kicing a nei lo. I nuntaknate tunah silzawh loin hong neisak i Pasian bangzah ta hoih hiam? Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in kua hi lel ka hiam? Kumpi lianbelpa kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei. Kam ngen zawh loh tampi om lai hi. Amen. Na hoih hi Topa kei tungah. Hoih si ciang maw Topa, lawm, lawm aw Topa. Ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sak kong phat hi. Khutte lamto in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei hi. A tawntungin na kei tung na hoih hi. Oh, huih siangthote mawkna hong pia hi. Dingding huih siangtho kicing a hong pia Topa. Nang hoih si ciang maw Topa. Dingding huih siangtho nong pia hi. Muaktui nitangte zong nong pia. Haksatna ka thuak hun ciang, na itna a kiam hi tuan lo. Na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lianbelpa kei nong itna. Amen. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Hey! Na hoihna kiciangtan thei kei. Hey! Kam ngen zawh loh. Amen. Hallelujah. Hey! Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Oh, sikaraba karaba karaba. Hey! Cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la ka sak. Lungdam lua ung ei Topa. Ka lungdamna zahzah Topa nang ka kong pahtawi uh hi. Ka lungdamna zahzah, ka suahtakna zahzah kong kivak uh hi Topa. I lungdamna zahzah lungdam ko khawm hi. Halleluiah, Topa nang hoih lua ci ei Topa. Dingding huih siangthote Topa kicing nong pia hi. Oh, ka haksatnate Topa nang nong mu hi. Ka lungkhamnate Topa nang nong mu hi Topa. Oh, tuate tungah thuneipa nang na hi. Oh, lungkhamna huihte tuihual bangin hong tun ciang tuate hong dalsak ding Kha Siangtho nang. Praise the Lord. Oh, sia la la la. Oh, yeah. Dam lote in damna ngah ta hi. Tuni-in ah nangmah khetphung hong suan. Oh, kawmnate, khenate, oh, sikhak natnate, lungkai natnate, Jesu min tawh hong dam ta hi. Hey, in the name of Jesus. Suahtakna ngah giat hi. A kihente suahtakna ngah giat hi. Praise the Lord. Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. dan kilamdangsak in. Na kha huih nundan kilamsak in. Oh, Kha Siangtho nang kong muak kiat uh hi. Kha Siangtho nang kong muak kiat uh hi. Hey, sika. Hallelujah. Ei mu khempeuh tho nawn lo i sanggam. Innkuan adingin na lungngai ngei hiam? Na tate adingin na lungngai ngei hiam? Tuni-in ah minute 5 thu na nget leh minute 10 khangta ding hi hang. Teng ciangin ah, kikhop tuak ciangin ah, kikhopna sungah nang le kei bang piang ding cih kithei lo hi. Na nuntakna ah amakhan nei hiam? I tate adingin amakhan nei hiam tuni-in? Halleluiah. Kha Siangtho hong lunggulh ing, hong lawng in Kha Siangtho. Oh, Kha Siangtho, huih nunzia hong kilamdangsak in Topa. Huih nunzia hong laih in Topa. Kha Siangtho, huih nunzia. Hei, Kha Siangtho, huih nunzia hong kilamdangsak in. Kote i dongin ah Topa Pasian a kimu thei lo khuamial ukte le, oh, vanlai-ah huih lakah uk, aana neite man tuate Jesu nangmah bekin nong zo ding hi. Kha Siangtho nangmah panpihna bek ka zo ding uh hi. Halleluiah. Hong pahtawi kiat ung ei Topa. Hoih zungzung ci ei Topa. Pahtawi ding na kilawm penpen hi. Nang na sem thei hi. Amen. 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 Halleluiah. Tua Kha Siangtho khut bengin muak ziahziah ding. Amen. Halleluiah. Amen. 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 Damna ngah ta hang. Amen. Damna ngah ta hang. Amen. Tua ahih manin ah Topa min phat khawm ziahziah ding. Amen. Praise the Lord. Phatna sungah kisuakta semsem hi. Kinosuah semsem hi. Amen. Halleluiah. Topa min khut betna, i thangahna zahzah in ah, i thangahna kei le zong kisin ding hi hang. Amen. I kei kong len nong tam peuhmah kisin ding hang. Amen. Khut beng nuam ding. Hey. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Phatna sungah gualzawhna om hi. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Ka dona ding, ka liam hoih pen Pasian phatna hi. Ka dona ding, ka liam hoih pen Pasian phatna hi. Phat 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 ziahziah ning, lungsim ning a tawh ama phat ning. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Phat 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 ziahziah ning, lungsim ning a tawh ama phat ning. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Ama phat ning. Phatna sungah gualzawhna om hi. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Phatna sungah gualzawhna om hi. Amen. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Ka dona ding, ka liam hoih pen Pasian phatna hi. Ka dona ding, ka liam hoih pen Pasian phatna hi. Phat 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 ziahziah ning, lungsim ning a tawh ama phat ning. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Phat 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 Pasian zia ni. Lungsim pui kha tawh ama phat ni. Zawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Ama phat ni. Oh, oh. Phatna sungah gualzawhna om hi. Amen. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Phatna sungah gualzawhna om hi. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Ka lo na thing, ka liang hoih pen Pasian phatna hi. Ka lo na thing, ka liang hoih pen Pasian phatna hi. Come on. Phat, phat, Pasian zia ni. Lungsim pui kha tawh ama phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Phat, phat, Pasian zia ni. Lungsim pui kha tawh ama phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Ama phat ni. Khut beng khawm ziahziah te. Khut beng ziahziah. Ka siangtho tawh, siangtho tawh la sa khawm. Ka siangtho tawh la sa khawm. Ka siangtho tawh la sa khawm. Aw nuam si, nuam si e. Ka siangtho tawh thu gen khawm. Ka siangtho tawh thu gen khawm. Ka siangtho tawh thu gen khawm. Aw nuam si, nuam si e. Kote kitak kei suakta. Ka phat kipeng tawlkhia ta. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. Kote kitak kei suakta. Ka phat kipeng tawlkhia ta. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. Ka siangtho tawh khut beng khawm. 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 Aw nuam si, nuam si e. Ka siangtho tawh la min dia. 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 Aw nuam si, nuam si e. Khat vei lai ka siangtho tawh la. Kote kitak kei suakta. Ka phat kipeng tawlkhia ta. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. Kote kitak kei suakta. Ka phat kipeng tawlkhia ta. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. Ka siangtho tawh. Ka siangtho tawh ong ziahziah. Ka siangtho tawh ong ziahziah. Ka siangtho tawh ong ziahziah. Aw nuam si, nuam si. Ka siangtho tawh. Ka siangtho tawh nui ziahziah. Nui ziahziah. Nui ziahziah. Aw nuam si, nuam si e. Kote kitak kei suakta. Ka phat kipeng tawlkhia ta. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. Kote kitak kei suakta. Ka phat kipeng tawlkhia ta. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. Ka siangtho tawh la min dia. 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 Aw nuam si, nuam si. Khat vei lai ka siangtho tawh la min dia. Ka siangtho tawh la min dia. Ka siangtho tawh la min dia. natna teng damsiang ta. Halleluiah. Kote kitak deihsak ta. Ka van kitem tolkhiat ta. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. Praise the Lord. Hallelujah. Topa khephungah a tung Jairus a sisa a tanu a hingsak Jesu hi. Jesu khephung na tun nak leh lamet nei nawn lote lametna hong pia kik ding hi. A mangthangsate hong kileh kik ding hi. Lamet nei lote lametna kingah kik ding hi. Dam lote damna ngah hi. Kum 38 cina pa zong dam hi. Kum 38 ka ngak hi. Kum 12 siluak natna nei nu Jesu tawh kimu ciang dam pan hi. Damna in zatui tungah om lo hi, sanggam u le naute. Damna in Jesu sungah om hi. I Pasian sungah om hi. Tua i Pasian nang le kei hong len gige pa hi. Tuni-in ah lungneu ken, nang mi mawkmawk hi lo teh. Pasian i tanu tapa hi hang ei. Lungkiatna khat zong om kei. Mihing i man e lungkham thei mah, lau thei mah, lau ken, lungkia ken ci i Pasian hi. Thazang kik ding khat vei. Topa khephungah zuan kik ding hang tuni-in ah. Halleluiah. Kiniamkhiat in ka zuakna mun, a tawntung ka tunnopna mun dong dang sang manpha zaw, Topa nangmah khephung bek hi. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sungkhiatna, van gik teng tui suakna, Topa na khephungah ka hih bang kong zuat ciang nong sak. Hehpihna itna tawh kithip hong sem le nuam semsem. Topa na khephungah ka zuat ciang hong sukin nong dong to. Na ang sungah hong pomcip hi. Na khephungah a tawntung nuamsa ing. Lungsim tamzan, lungsim tamzan ciang damna mun, nop hun dah hun ka tunna, hehnemna kicing omna, mundang bang tawh ka teh thei dia. Nuizel kapzel Topa nang tawh, nang tawh naitakin holimna mun, lungkham buaina om nawn lo, nopna vive kithip. Amen. Topa na khephungah ka hih bang kong zuat ciang nong sak hi. Hehpihna itna tawh kidim hong sem le nuam semsem. Topa na khephungah kong zuat ciang hong sukin nong dong to. Na ang sungah nong pomcip hi. Na khephungah ka tawntung nuamsa hi. Kiniamkhiat in, kiniamkhiat in Topa khephung zon khawm ni. Kiniamkhiat in, kiniamkhiat mite a lamto Pasian hi. A kiliansakte a nengniam i Pasian ahih man tuni-in ah kiniamkhiatna tawh Topa maipha zong khawm ni. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka sungkhiatna, kiniamkhiat in Topa na khephung kong zuan ung ei. Topa na khephung, na khephung kicing ei. Oh, nangmah khephung ah, nangmah sungah Topa na khephung kicing. Om sem le nuam semsem. Topa na khephungah kong zuat ciang hong sukin nong dong. Na ang sungah nong pumcip hi. Na khe phungah a tawntung nuamsa. Lungsim a tamzangte a ngai Topa hi. Lungsim tamzang ciandamna mu. No phundah hun ka tunna, nemna kicing lomna, mun dang bang tawpnate thei lian. Nuihzel kapzel Topa zang tawh, naitakin holimna mun, lungkham buaina om nawn lo, nuamna vive hi ding. Topa na khe phungah, tua hih bang kong zuat ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, hong sem le nuam semsem. Topa na khe phungah, kong zuat ciang awn sungin nong dongto. Na ang sungah nong pumcip hi. Na khe phungah a tawntung nuam. Topa na khe phungah, Topa na khe phungah, tua hih bang kong zuat ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, hong sem le nuam semsem. Topa na khe phungah, kong zuat ciang awn sungin nong dongto. Na ang sungah nong pumcip hi. Na khe phungah a tawntung nuamsa hi. Topa khe phungah na khempeuh kicing hi. Aman gualzawhpih ding hi. Aman gualzawhpih ding hi. Lametna thak pia nuam lua i Pa hi. Na hopih ding ngak hi zen hi ve aw. I hopih ding a ngak hi zen ve aw. Amah na lungleng lua hi. Halleluiah. Topa, hong ngai ung ei Topa. Nangmah updan zong a tel nai lo na tate hong ei. Nang koici up ding cih zong a tel nai lote hong ei Topa. Nangman lamlak in, nangman hilh in, ka lampi uh hilh in. Kha Siangtho aw, nangman hilh in. Nangmah kiang koici pai ding cih zong a thei nai lote hi ung ei. Damna nong piak lam zong a thei nai lo na tate hi ung ei. Oh, nisim in huih dikdek hong pia, nong piak lam zong a thei nai lo na tate hi ung ei. Na khempeuh Topa nangmah nong hehpihna hi. Na khempeuh nangmah nong hehpihna hi lam zong a tel nai lo na tate hi ung ei Topa. Na thuthukte hong telsak semsem in. Hong telsak semsem in. Oh, hong telsak semsem in aw Topa. Oh, nang hoih cicia Topa. Nong hehpihna kicing hi ei Topa. Nangmah kiangah Topa hong paite in ah lungnopsa na ciah mah bangin Topa tuni in ah lungnuam sin kimite tungah lungnopna hong piaksak ta hi. Hei ya. Hoi. Halleluiah. Lametna thak hong pia a, damna hong pia Pasian tua phat ta maw ci. Na khempeuh nang na kilawm pen hi. What is your name? Jesus, you deserve to praise. What is your name? What is your name? Jesus, you deserve to praise. What is your name? What is your name? Jesus, you deserve everything, Lord. Jesus, you deserve everything. Your name. What is your name? Jesus, you deserve to praise. What is your name? What is your Jesus, you deserve to praise. What is your name? Bang hanga Pasian phatna khempeuh piak ding kilawm mawk hiam sanggam le naute? He desires, He makes you a way. He gives you new life. He gives us the Holy Spirit. He deposits for us. You can do everything with God. You can do everything with God. Do you know who I am in Christ? You are Thank you, Jesus. You are deserved. Lord, you are deserved everything. You deserve everything, Lord. You deserve to praise. You deserve to worship because you give me new life. Hallelujah. Hallelujah. What is your name? Hallelujah. Lungdam tak ung ei Topa. Lungdam zungzung ung Topa. Ka lungdamna uh Topa bangmah tawh kiteh thei nawn kei. Topa, it tak nawn lote nong it hi. Hehpih tak nawn lote nong hehpih hi. A kilem lote nong kilemsak hi. A kituak lote nong kituaksak hi Topa. Because of you make me the good way. Nang hoih nong bawlsak hi. You deserve. Jesus, you deserve. Lord, you are deserve. Hallelujah. Shikala kapa. Khia la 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 la. Topa hihna tel taktak leng i nuntakna phatna pahtawina ama ding hi. I nuntakna a thak a hong pia kik amah hi ven. Lametna nei nawn lote lametna hong pia amah hi ven. A hih thei lote hihsak pa hi. Hong hih theisak pa hi. Hallelujah. I lungsim tawh panin khatvei Topa phat khawm hi. Worthy is your name, Jesus. You deserve to praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. Worthy is your name. You deserve to praise. Worthy is your name. Worthy is your name. You deserve to praise. Worthy is your name. Lungdam ung ei Topa, phatna pahtawina khempeuh nang kong pia hi. Damna hong pia na hih manin minphatna kong pia uh hi. Suahtakna hong pia na hih manin minphatna kong pia uh hi. Ka tate uh a lam hoihna ka kik na hih manin minphatna kong pia uh hi. Halleluiah. Ka tate hong hoihsak na hih manin lungdamna kong pia uh hi. Damna hong pia na hih manin lungdamna kong pia uh hi. Nang kong pahtawi uh hi. Nang kong bia uh hi. Oh, halleluiah. Halleluiah, lungdam kei ung ei Topa. Ka zak ding uh Topa na kammalte ka muak uh hi. Nangma thu sungah ka kip semsemna kammalte hong suaksak in. Jesu min tawh ka muak uh hi. Jesu min zong lungdam kong ko hi. Amen. I phat Topa in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Amen. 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 Tuni lawptaka, Pa Khup No cih takin ah lawp mahmahna tawh mawtaw lawm ding cia. Seihku yen khol bang tawh lawm ding ci nek ding dawn ding bang lungngaingai khin. Tua kong gen lai ding zong amen na pia zo dia. Dillai pai leh mawtaw thak nih bek om hi zen ahi ve. Dillai taktak mawtaw a 10,000, 10,000 ci sam kei ni. Tam mahmah ve nguai. Tam mahmah a namkim. A thak nih bek om. Pawlpi in a thak mah. Cing vaikhak hi mawk ei cianga. A thak mah i deih leh order kul hi mawk ei ve. Amen. Order khin. Kha nih le kha thum sawt di ci lai. Tulaitak gas te khang in ah mawtaw bang a lui bekbek om in ah, set zong pan order ding maw, koi pan order ding maw, amau zong thei lo. Sipuai lam a siamte na gen uh ciangin ah, a zah nih bangin ah gas man khang thei kha ding hi ci zong gen ngeingai in ah, Ukraine buai vai i lungngaih tak ciangin ah, lawmte pen i neu lai-a sailing tawh kikap dan na bang lo mawk in ah, vitvit na sa uh ei manin ah, Sia Cin Cin bang galpi thumna ding na ready na hiam cin. Amah a ready hiam thei kha amah dong masa leng i vak in ah. Bang bai zongin ah NATO om, EU kipawlna om, UN om, Russia cih zong a dawi hi lo. Teng bial bawl ah i gamla tawh ci kei. In ah tulaitak in ah i lungngaih khop dingin ah kisiansuah un. Kisiansuah un cih tuni-in ah lungngai khawm nuam hi hang. Lai Siangtho i lut ma-in ah i neih ngei nai loh kum thak a kipanin ah cell group sagih vei nei khin hang a, khatvei dahna tutpihna hang kinei thei lo in ah kalsibin nei thei hang a, cell group i neihna tungtawnin ah thangahna mi khat ciang minute 1 ta a gen nuamnuam uh leh mi 30 na phak uh leh ken sermon nawn lo ding, tawpna la sa dingin a mansak ziau ding maw. Hello, hello. Maw, sermon na hi lo, teci panna zong hi lo in ah, thangahna maw. Cell group na, cell group i paina panin ah i thangahna hong kidelh ziahziah vo, hong kidelh ziahziah vo, mah i khuat in hong ngak lin le nei. Thangahna kam khat kam nih a gen nuam peuh maw. Hong hualkham ngiat ing ei. Suan tu laitak kisia hi ven. Oh, pai ia. Hong pai vo, hong pai vo, cell group thangahna, oh, Sia Cin Cin maw. Lai sai. Na se va kei. Hello. A ngah mahmah ing ei. Ina cell group pen minute 1 ci ciang maw. Cell group pen ei le ei i kisatsuahna hi maw. Ina Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, Pasian in ah hong lawnna om ding kibang lo ding ahih manin ah, a pai nai lote zong nganciam un cih. Tua zong gen nuam lai ing, ko zong a mi tam toto ve. Ina, a khang mahmah pawl hi ung cih maw, ko i cell group pen. A tungin a nih bek maw, tun ka vek ua bang pai dekdek ta. Ina, Kha Siangtho in na sem mahmah hi cih tua. In i lungsim taktak Pasian in ah, ei i kihilh ngangngang sang a, a Lai Siangtho in ah hong hilh ding hi ziau maw, tua khit takteh kikum ding, ei a zong man khin gai tuan sam lo. Mete tel gai tuan sam lo hi cianga, tua teng tawh a kihawmkhawm ngeingai leng cih. Ko bang ka hun zat uh sanga, ka kikhup uh tam zawzel e, a man khit takteh kikum ngeingai maw. Refreshment nek khit teh ci mai lo dia maw. In tua teng na nek kawmkawm a kikum kum ina. Tua mah kikum leng an nek khit tak cia. Ka kam ah ka na sia kha lo ka hih cianga PK bel i sam kei maw. Ina paihuai mahmah hi. A pai nai lote inah nakpi takinah pai ni, Pasian inah i pawlpi zong khanglosak ding hi cih mete tua kei up na khat hi cih tua hong gen nuam ngei. Ko zong tha ngah mahmah ngei. Minute 1 cing tai leh. Lungdam ei. Pa Kam ko khutbetna tawh na muak uh zia bo. Cell group bel thupi sa ing, a yang ka kipat tung, a kipat tung inah kei bang lawm mahmah inah, a yang a nau suk teng tawh kituak inah kal nih kal thum khawng pai thei lo inah, ka lawmte bang inah hong pai lo ding khawng sa phial inah, chairman khawng sia inah, sia kei hong pai mahmah ni ka man ciang inah ci liang inah, a yang inah hih pen cell group pen thupi ka sakna bang hang hiam cih leh, i lungsim suak banga kingenkhia mate, i puak dan, kha thu ahi zong inah, leitung i ngamtat zia dan ding ahi zong inah, i puak dan tek kingenkhia. Khat in hun zang inah tua ngai deda cih hi lo inah, i lungsim suak taktakin i ngenkhia ding inah suak, thupi sa gia ding hi cell group pen. Bang, a pai zo nai lote in zong thasan un. Tua ciang kei bang inah zong Lai Siangtho khawng kisim hat lo ahih cianga, hih cell group Lai Siangtho pen, hih cell group cianga i vek khempeuh a i simkhop ngeingai zong pen zong thupi sa gia de ken. Inah sim ngeingai inah, ei lunglut tek, hun tomno tek la inah ngenkhia cih hi inah, hih sermon tomno en i lungsim suakta bang, sermon tomno tek i pulak khiat pen thupi sa gia ding maw. Inah a pai zo nai lote zong hanciam un cih tha hong pia nuam ngei, lungdam ei. Na sia lua, hong pai lai vo, hong pai lai vo. Lai sai. Amen. Amen. Cell group pen pai tangtang ding hi. Bang hang hiam cih leh, bang hang, bang thupi sa ka hiam cih leh, tua i Lai Siangtho sim ding hong kipia khol inah, tua tawmno sim inah tua teng a thu ngaihsun leng a ban i sim nopna tha om e. Tua in zong Lai Siangtho sim hong uksak zaw deuh. Tua leh tua cell group ah Kamkok cih takah kuamah hun zangpi om tuan lo inah, ei thangahna tek kigen e mate. Tua pan khat i gen kiau khatah kammal khat in ei zong tha tampi tang pia thei e maw. Hih pen paitak mahmah hi, pai kim tek ni, cing zaw ning ei. Amen. Lungdam ei. Pai lai vo, pai lai vo. Nih le thum khawng hong lai ni maw, nih le thum. Ko group pan hong pai ding ka et et le kuamah hong pai sawm lo dan hi. Tha ngah lua e ko group ah. Pa Khum No tawh, Sia Khai Boih tawh, kei tawh a cih dan pian pen ka kimuh mun pen uh hinteh. Tha ka ngah nau maw. Inah tha ngah mahmah ngei, mai-a gente gen dan mai na maw. Pasian kammal i veka simkhawm ngiat inah, tua sung pana i thangahna tek maw tawh kishare kik inah, gentehna inah a tawpna ah siapa inah Sia Khai Boih in ko bang no group te bel hong pai ngei keng, hong thei keng maw. Ko group bang bel Sia Khai Boih inah hih pen tua cihna hi, hih le hih kikal pen tua deihna hi, cia hong sianpiak ngiatngiat inah Lai Siangtho thu pen bel, Pasian hehpihna tawh kithei zaw maw, i pai loh sang hong pai kim ciat un ci inah Jesu min tawh tha kingah mahmah, ko thum le li bek ka hih hang tha ngah mahmah ung. Cih tua teng ei. Amen. Nge lai uh, nih hong, Pa John Thang. A thakin a tua nungsawna Johan sung hi vo. 22na. A lian 16, a neu 24na, 16na hi. Tawlkhat khit ciangin na hong mu nawn kei ding uh a, tawlkhat khit ciangin na hong mu kik ding uh hi, ci-in a Topa Jesu in a nungzuite ngen ciang, a nungzuite lungkham peuhmah. Hih tan vei zui in amau tel lo. Pasian tapa takpi a i lam tel het lo ta lung ah, hih bang tak ngen ngen en tel khang ci-in a. Tua ciang a, lau nuteh zong patau nuteh ka thu ngen ngen leng ci ahi ve. Kei kibulh lian in a hih pen tawlkhat cih pen ka mitkha om pah lian, kei khatvei ta sawt lo a si ding in tua, tuate va tho kik ding. Ka pai nading a pai ding, tawlkhat khit ciang amah tawh kimu kik ding. A hiang tua ni tawp ni khawh ciang a tawlkhat khit a, a bei ciang kei kimu kik ding pan pen tawlkhat om nawn lo ding. Topa Jesu hong pai le tu kikal kum 2000 ahi hang tua pen kha dinmun a ding leng tawlkhat sung bek hi in ah, nidang ciang a tawntung a ding ngaihsun leng pen a thudon huai lo mahmah a kammalte maw cih pen a thakin mun tuni in ah a kampaute pen thu hi tawlkhat i cih mawk pen kimu kik ding cih pen kimu kik ding a cih ngeu ciang pen tha ngah mahmah. Topa'n minthanna tang ta hen. Amen. Khat hong la ni, khat, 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 khat bekbek maw. Leng calcal ve le. Om na lo maw. Ai ve, ci nei le, lungdam a ngei le. Zana Facebook Messenger bawngsa vai tawm gen pha ni maw. Bawngsa a ne thei lo om khol kei ni na, i duhdan kibang lo ei ve. Tua kigente sungah a kigen kha lo pen bang hiam cih leh sipian meh huan dan kigen kha lo hi. Zohuan a duh val lote zohuan deih takin ah zohuan pen ol pen ahi ve, kei bang siam mahmah ka hi maw. A tui pen bel ci khah ding man ta hi ziau. Hen zu le meh man hi ziau. A duh mahmahte in zohuan ne lo a san ne kha kingaihsun lo hi. Voksa thau a duh vanglakte in a thau ne kei leh voksa ne a kisim zo lo ahi ve. Tua mah bangin ah pawlkhatte in ah sipian meh ne kei leh sa ne a kisim lo in ah zohuan a lim mahmah na bawl pen na piak hang zong duh lo ding in ah kihbel ci sam kei ni in ah nek ne lo lel kha ding ahi. Pawlkhatte in sakan keu pen khauh pian in PK dan a duai din a petpet ding in ah khaikhai ding, khaikhai ding ci dan nuam sa in ah. Pawlkhatte in nel pian ding, pawlkhatte in gam mahmah ding in ah. Nu Cin Tawi bang kang pian le duh dan hi tua kai ve maw. Kei bang a kang khon na hi le bel na bang lam a khin phei ziau ding kai ve. I duh dan kibang lo. Tua dan mah in ah sa tampipi a duh mah bangin ah meh gah meh teh an tuamtuam singgah ci zong i duh dan kibang lo hi. Nungkal deuh mah in ah vengnu nu deih in ah phone set tautau in ah vok ka go in ah a lim mahmah ding ka bawl, sangoi kong khawl nuam ci ei ve. Lai nu deih lungdam tak ei ko ne lo ci. Amah nong nek ngai mahmah, taka special a bawl khat ei ve. Ko ne lo. Tua dan mah in i duh dan kibang lo in ah duh mahmah i bawl pen khatte a ding in ah duh masa lo thei cih dan na na om hi. Tua pen mihingte i pianzia, i pianzia hi ci-in ah gen nuam hi. A diakdiak in ah hih America i tun tak ciang zong i muh dan, i nopsak dan hong kibang lo in ah. 2006 in ah Columbus ka tung uh a, 2007 ciangin ah hih Nepal te hong tung in ah. Nepal te hong tun tak ciang lom tun hong tum a tun ah a 40,000 val bang ka pha ding uh hi ci. Tua lai in ah amau community te deih takin ah tu kikum in ah nguai hih sungah i nutek patekte pen na la sem zo na lo cim mahmah ding manin ah amau a dingin ah hih bubua zeihta dan gel ni ci-in ah a kikup uh leh pitek putekte khasia hi ve. Aw, America i tun ka tu ka tate un ah amau ko mun khat ah hong lom koih sawm hi maw ci-in khasia uh hi. Ahi zong khonte hong pai pai hong pai pai in ah tun i veng ah pitek putek 10 bang om in ah mawtaw tawh hong pai in ah ciak le TV khawng en in ah amau teng nuamsa mahmah in ah a ciauciau zong mawtaw mah in dawn in ah senior center nei uh hi. Tua dante pawl zong a hun zui in ah i muh dan, i san dan hong kilamdang toto hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua mah bangin America i tun hangin ah puanten mah a nuam i sa deuh i om a. Pawlkhatte bang puanten tawh inn om in ah, kei bang bel gamdang ka pai a kipan puanten peuhmah pua lo ding, teng nawn lo ding a ci khi. Kilaih khawng ciang dial mah tawh ci ahi zong ai kileh a lem bangbang ci ni. Ahi zongin tun a ei bang a tamzaw in ah puanten ten nuam a sa om hi. Numeite bang diakdiak long pant kitamten khol loin nik mah nuamsa hi. Nik zong sia ding ngat ci mah, khu ding ngat ci mah, a tuamtuam. Ina, pawlkhatte bang 150, 200 kim man cih tak ciang, aw, hih ka khoh puan uh zong tua zah man lo ven a kici duang. Ina tua dan ina Pasian in thupha hong pia in hih America leitang i tun hang ina, ahih kei leh i tun zawh a sawt hang ina, i muh dan, i san dan, i nuntak zia pen inn lama dan mah nuamsa ngaungau cih zong om in, a kikhel zong om in, a kikhel lo zong om in. Tuate sia hi cihna zong hi pah lo hi. Hih America te a khempeuh hoih hi cihna zong hi lo ina, i ngaihsut zia le i muh zia, i pom zia hong kikhel toto, hong kilamdang toto hi cih gen nuam hi. Nung deuh ina, Nu Thei No e ina, Siapa aw, nidanga na gengen khat ka san theih vet loh, i sagawh den thapai pen bel ka san thei het lo in, tun damdam sang thei ing, ci hi. Bang hiam, sa i gawh tak ciangin ah, i sa pen hing mahmah lai ahih manin ah, tua lian i nek ciang i sungin lelin, a sunga om i theih loh, ei i sinkhak loh, i ngaihsut ban loh natna tuamtuamte en a min siset dong, koi banga kem dinga, koi ci hih ding en thei lo i ci, en bel inn lama dana go sukin, deih taka hih sukin a, pawlkhatte bang kei nong sut uh leh a min ma leplep cih dante pawl nuamsa hing kei bang. Ahi hangin America sa gawh tak ciangin ah bang hiam cih leh a health department ciang mah i thana teng ngiat in zong pen bel, i gawh tak ciang sungkua teng pai dingin ah, tua tak cianga i zanu dingin ah, tua frozen a koih dingin freezer bang, ni bangzah koih khit tak ciang tua, mihingte natna hong piangsak thei lungnote si in ah, tua khit cianga, zuak dinga khula pana a din, tua tak cianga zuak kik in ah, i lei tak ciang en frozen a ni bangzah koih, tua tak ciang ne ci dan in ah, i hih pen i sungin zo mahmah hi ci-in ah Chiang Mai thana ten a gen ahi hi. Ahi zongin ah tua pen san hak kisa mahmah in, ahi ding mah zong damdam i ngaihsutna zong hong kilamdang dang to ding hi ci-in ah gen hi hang, gen nuam hi hang. Nu le pa pawlkhatte in ah Obama en le hang a khankhiatna niam mahmah in ah President suak zo hi ci-in ah gen hi. President Biden pen a khankhiatna niam mahmah in ah Pasian in lamto hi, President suaksak hi ci-in ah kigen hi. Tua mah bangin ah ei thu um mite in ah thu ngenngen in Pasian tungah kikoko leng i tate pen mi suak ding hi, mi ban ding hi, mi nuai om lo ding hi ci-in i upna khauh mahmah hi. Hi mah hi. Pasian in na khempeuh sem thei hi. Pasian a ding ahi thei lo khat zong om lo hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho limtak en kik le hang, mihing lam pana i hahkat ding, mihing lam pana i sep ding, mihing lam pana i ngaihsut ding na tampi tak na na gen sitset hi. Tua ahih manin ah tua banga President a suah nangin bangzah tanvei hanciam a, haksatna bang tanvei thuak a, sum le pai bangzah bei a, bang tanvei mi gensiatna, mi langpanna, mi zawnsakna thuak hiam cih pen kingaihsun kha lo in ah, en ua panin ahi in ah i hih toh tak ciangin ah i tun nading zah kitung lo ahihna gen nuam hi hang. Tua ahih manin hih thu gen ni ci leng tam mahmah in, a tomin ah, a tomin ah i muhna, a beisa inn lamah i khankhiatna, gam nihna i nawkkhak thute tungtawnin ah lesson tampi tak ngah ding hang a, America zong i sin ding thu tam semsem in ah tua kikal ah ei koici kalsuan leng mailamah leitung thu, kha thu ah ei a dingin ah thu hoih pen hi ding hiam cih i khinkhai toto ding gen nuam hi hang. Te naute, America leitangah i om zawh a sawt semsem tak ciangin ah, Pasian in thupha hong pia in, cidamin na sem thei in, thupha a thuap a thuap in ah sang toto hang a, i ngaihsut dan zong Pasian tawh i kizopna ci ei zongin ah, Zomi khat i hihna tawh i ngaihsutna tampi tak zong hong kilamdang zong om to hi. Tunin Zopuan kong silh ciang Zomi Nam Ni lah hi lo a, Khuado lai sam lo a, Zopuan silh cih zong pawlkhat om kha ding a, kei ngaihsutna bel, tunin ah neuci khat Mangte pau relax, neuci khat no suahsakna dan ahi zongin ah, a tua ni bek a silh ding cih zong om sam lo ahi ciang cih khat hong silh ka hi a. Tua mah bangin ah i muh dan, i san dan tuamtuam hong kilamdang hi. Gam nihna, gam thumna i om tak ciangin ah Zomite pen a ki-it ngaungau, a kipha ngaungau, a kipha tangtangte i hih manin, nopdan, nopna dahna i tuah tak ciangin ah i ngaihsut ding thu tampi tak om hi cih zong gen nuam phapha hi hang. Bang hang hiam cih leh, tuni-a i thulu tawh kizui in ah, kisiansuah un, kisiansuah ni ci-in ah tua thu khup nuam hi hang. Te nau, i lung a i khop ding gen nuam hi hang. Tuni-in ah i lungdam ni-in ah, inn lamah i pu i pate in lungdam tak ciangin ah, zuhai na kibak in ah lungdam khawmin, sa na na go in, lam khawmin, zan thapai in ah, Zo la sa in nuam na sa mahmah in ah, a hoihna zong om mah bangin siatna tampi tak zong i pu i pate na na tuak kha hi. Tua leh nang Jesu Honpa le Topa a sang, Jesu nungzui Khristian bangkua sungah i ngeina bangte zat ding hoih a, Jesu i neih khit ciang bangte puahphathuai a, bangte nusiathuai hiam cih zong tampi tak i lungngaih khop ding te hi hang. Nopna dahna innsung bangkua, aw, khawlkhop a nuam ding, i an kamlim nading i tutkhopna a nuam dingin ah, a Chuji bung sung khawngah i gawn, i behlapte, Red Bull sung khawngah i behlapte, Monster sung khawngah i behlapte, Pasian in thupha hong pia in a thawl taktak bel kilak ngam nawn lo in ah, ahi hanga Monster khawng suak in ah, tua sungah kibehlap ahi ve. Red Bull khawng na kibehlap hi in ah, ahi a Chuji dawn a ampial pawl cih bel leitung pianzawh za ngei sam lo hi bang. Ahi hangin ah a lettui taktak a hong am milmel mawk ei ciang, hih pen ngaihsuthuai mahmah kha ding hi. Tuni nang innsung bangkua Jesu inntek dinga khensat in ah, Kha Siangtho makaihna tawh na innsung bangkua ki-uksak nuam na hih leh, hihte na phal lai ding hiam? Innsung bangkua innkuan lutang pasalte ei khensat ding, ei thu hi. I up Jesu, i neih Jesu inntek ding i deih taktak ahih leh, tuate i phal lai ding hiam? Ngaihsuthuai mahmah hi. I ngeinate len kim ni, i ngeina hoih mah hi, i ngeina hoihte. U le nau vai a ki-uapna, i ki-uapnate. Kawmkal a bung neuneu tawh kihaw, i taibana pai kawikawi ci ei zong. Te naute, ngaihsuthuai mahmah hi, ngaihsuthuai mahmah hi. Tua man Lai Siangtho in ah Kha Siangtho tawh na kidim un a cih pen Kha Siangtho deihna banga gamtatna in ah Kha Siangtho tawh kidimna hi a. Tuni i sunga om Kha Siangtho in ah tua banga i ngeinate len kawmkawm in ah, i ngeinate len kim in ah nopna dahna ki-uap ding i sunga om Kha Siangtho in hong phal takpi mah ding hiam? Hong phal takpi mah ding hiam? Kilawm mah i kisa hiam tuni-in? Lungngaih ding, i kipuahphat ding, i kisiansuah ding thu tampi tak om kha ding hi ci-in ah gen nuam hi hang, te naute. Tua ahih manin hih America leitang i tun tak ciangin ah i theih loh kalin sunglam pan pualam panin ah ei tapidaw Khristian i cihte tawh a kisai lo, eite i nuntakpih ding, eite i gamtat ding a kilawm lo, Lawki hun lai-a i pianthak ma, Jesu i san ma nuntaknate, i gamtatnate kizangzang kha. Tua in ah leitung ukpa, dawimangpa Satan le khaninte in ah i mit hong mangsak in, en a hi ding mah tuattuat kha hi hang. A hi ding mah tuattuat kha hi hang tenate. Lungngaihhuai mahmah hi. Lungngaihhuai mahmah hi. Nang a guang deuh in hong ci phial zong un ah, tua banga nopna dahna i bangkua sungah zang ding hileh i zat loh pen siangtho zaw kha ding, i sungah om Kha Siangtho lungdam zaw kha ding hi. Te naute, ngaihsut huai meh. Tua pen nang i khensatna tungah kinga hi. Na nupa uh na khensatna tungah kinga hi. Kinga hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho mun pia zaw ding maw? Ci le sa deihna mun pia zaw ding maw cih pen tua kikal ah i khinkhai siam mahmah ding, thupi mahmah kha ding hi ci-in ah gen nuam ing. Te naute, tuhun pen media hun a men, Facebook ah en le hang, inn lamah i nusiat, i nu i pate nong nusia in ah, i it i ngaihte nusia in ah, bang gen hiam cih leh, a nu in ah tuma kum bangzah le lai hiam a nusia. Tuma sawt lo lai in ah a pa nusia. Pa aw, na it mahmah, ka it mahmah ka nu tawh na kimu in ah, vantungah i pa ang panin ah na suan na khakte adingin thupha hong pia in thu ngetsak lai un ci-in ah Facebook ah lunglen khuangaih huai takin lai suang hi. Comment bang tam mahmah zen, likes la tam mahmah. Ute naute, i upna mah tawh kituak hiam? I upna mah tawh kituak hiam? I laigelhte, i kampaute i upna mah tawh kituak hiam? Lungngaih huai mahmah hi. Vantung gam i tun tak ciang i it le ngaihte in ah hong dawn ding in ah, ei va kikawi ding in ah, khitui naptui tawh lungdam kei ding ci. Lai Siangtho in tua dan mah a gen hiam? Te naute, nung deuh mah i cell group ah zong limtakin a kisut ngekngek in ah, tuni i upna nuntakpih in, i upna i kampau, i upna i laigelhna tawh lakkhia ding hi hang. Tua ahih manin Lai Siangtho pen Pasian humawh, Pasian kammal ahih mah i deih bangin a kai lo ding in ah, Pasian kammal in ci hi i cih ngiatngiat ding a thupi ahi hi tuni in ah. Tuni in Pasian kammal sim tangtang in ah, Pasian kammal in bang ci hiam ci-in ah i sim tangtang ding, i lungngaih tangtang ding in ah gen nuam hi hang, ute naute. Tua ahih manin ah i ngeina bang hi a, lawki upna bang hi a, Tapidaw Khristian upna, ka upna bang hiam ci-in ah i kidot ding a, i nuntakna i lahkhiat ding gen nuam hi hang. Tuni Lai Siangtho bulphuh dingah lut le hang, Joshua a lian 7 a neu 13. Joshua a lian 7 a neu 13 i vekpi in ah simkhawm ni. Tho in, mite siansuah inla, zing ciang a dingin note kisiansuah tawm un. Bang hang hiam cih leh Israel Pasian Topa in, Israel mite aw, note lakah a ki-ap nate om hi. Note lak panin a ki-ap nate na lakkhiat matengun na galte uh na nang zo kei ding uh hi, ci hi. Efesa a lian 5 a neu 10na. Bangteng in Topa lungkimsak ahi hiam ci-in kan un. Israel mite Joshua makaihna tawh Jericho khuapi hong zo in ah, theihsa mah bangin maw, Jordan gun kantan khit tak ciangin ah gualzawhna lianpi hong nei in, Bethel i a paam Ai khua ah kalsim ding hong pai ma-in ah Joshua in ah mi sawl in ah va ensimsak in ah, aw, mi tam khol kei, 2000, 3000 kan kisam lo ding, i vekpi in ah pai nei nai kul lo hi ci-in ah ngak mahmah hi, a ensimten. Tua mah bang Joshua in zong 3000 paisak in ah, ahi zongin ah amau i kingap le amau i lamet bang lo in ah mi 36 Ai khua Armon mite in ah na na that in ah, lawmte in ah a khuasung lut ma kulh kong pan na na ambush in ah na na nuai lian ahih manin tua mun santak ah Israel-te in gal in nungkik in ah tua sungah lau mahmah in ah a om tak, a om khit uh ciangin ah Joshua le upate in, makaite in ah Pasian tungah thu ngenin dah mahmahna tawh thu ngenin a puante balkiak in ah a lu tungah leivui dahna limlak in ah tua sungah thu ngenin ah Pasian in a hopih ciang no a ki-ap lonate, sorry, a ki-apnate zuau thu genin la na hih manun ah hih bangin ah gal a lel hi uh teh. Tua manin tho in mite siansuah inla, zing cianga dingin note kisiansuah tawm un. Bang hang hiam cih leh Israel Pasian Topa in Israel aw, note lakah a ki-apnate om hi. Note lak panin a ki-apnate na lakkhiat matengun na galte uh na nang zo kei ding uh hi, a ci hi. Te naute, lungngaihhuai mahmah hi, lungngaihhuai mahmah hi. A mat khempeuh khat zong la lo ding, susia ding a cih hi napi in ah, huaihamna tawh, iplahna tawh a laksimte hangin ah gal lelin a min uh sia in, lungkia in lauhna tawh kizom hi. Tua pen bang hang hiam cih leh Pasian thu a man loh man uh hi. Pasian i thugennate a zuih loh manin ah tun Israel-te in ah gal lel uh hi. Tunin thukhupna i lungngaih khop dingah, ute naute, America leitang i tun tak ciangin ah lungkhamna, nidanga i ngaihsut khak loh, i tuah khak loh, lunggimna i theih ban khak loh. Nidangin ah khualam i om leh allergy la za ngei kha ngei. Tun allergy nei lo teng khut lam ci leng tawm mahmah kha ding ahi ve. Khua lum leh allergy, khua vut leh allergy hi den ke. Hi mahmah lo, sunglam pan allergy, pualam pan allergy. Nidanga i zak ngei khol lo, lungkia, depression. Lungkia, lungkia lo om kei ni. A tawm a tam. A kikem zo le a kikem zo lo zaw deuh om ni. A gamlapi gen kei ni, zani mahmah, zani mahmah. Te naute, a vekpi in gen kei ning in ah, kiphawkhuai mahmah hi. A tanu in bang gen hiam cih leh, ka nu pen ka nuntakna sungah om nawn lo hi ci. My mom is not anymore in my life. Ka khitui luang hi. Ka khitui luang hi. Ute naute, i muan i suan i tate, i lamet i tate sungah kha nih nin na sem hi. Kha nih nin na sem hi. Ei nu le pate kisapna hi kha in cin ah, koi pan nong pai hiam cih thei khang. Hih America leitangah kha nih nin na sem hi. Kha nih nin na sem hi. Tua ahih manin ah Efesa lian 5 neu 10na sungah a kipatna lamen la khuavang nuntakna. Khuavang nuntakna cihna sung bang hiam cih leh nu le pa mawhna cih leh huaiham luatna. Tate pen ngaihsut in zong na gen na nei kei un ci ahi ve. Ngaihsut in na nei kei un, khuavang nuntakna, khuavang gamtatna na nei un ci. Pasian hong gawmsa nu le pate, nupa kikalah cihtakna, Pasian hong piak na zi, Pasian hong piak na pasal kikalah na citak hiam? Na citak hiam? America leitangah siat theihna tam mahmah hi, siat theihna tam mahmah hi. Mite nong thei khol kenteh. Ahi hangin siat theihna tam mahmah hi. I naseppihte zong i thei, sai zong i thei, koi lai zong i thei. Te naute, lungkhamhuai mahmah hi. Ngaihsuthuai mahmah hi. Tua ahih manin kha nih nang semin i tate, i na, i nusiat laitakin ah, ei mangbangin ei om laitakin, A mat vak zong hi sam kei, hun a mat bei zong hi sam khang e. Pasian min tawh i nasepna zong hi kha inteh, ahi hang i tate in a bang hi hiam, i tate in bang sem hiam, amau social media tawh buai maw, amau bang hi hiam, tuni in ei lungngai kha hiam? Ute naute, kha nin in na luah hi. Tua ahih man note tho in mite siansuah inla ci. Nu le pate in i tate siansuah ding hi hang, Jesu min tawh siansuah ding hi hang. Ute naute, i biakinn i pai tak ciang siansuah ding hi hang, i nasepna siansuah ding hi hang, sanga i khak tak ciang siansuah ding hi hang. Jesu min tawh kong siansuah, Jesu min tawh ka siansuah hi. Jesu min in ah vanglian dawite nangawn tai in ah, dawi ngam nangawn ling hi, ute naute. Inn ah i om taktak, inn sung inn nuai siansuah ding, Jesu min tawh siansuah. I tate a lup khit ciang a om lai zong siansuah ding hi hang. Tuni in ah nang le nang thanem kisa in na lunggulh leh hong sam un. Hong sam un, siansuah ding hi hang. Kisiansuah ding. Ute naute, nidang in ah i thu tam gen ngei lo hi hang. I theih loh kal in ah kha nin in mun hong luah ta ahih manin ah. Tua ahih man inn ah hong pai in ah kong siansuah khit uh ciangin ah, no na maban uh nisimin ah na sep ding uh hi. Hih sungah bang ci, zing ciang dingin note kisiansuah tawm un ci. Joshua pen Pasian in siansuah dia sawl. Tua khit ciang note kisiansuah tawm un ci. Inn ah hong pai in ah siansuah tawtaw pen khangtawna kimang ding hi lo. Kha nin a hun lui ah, a hun zui ah hong lut kik thei hi. Hong lut kik thei hi. Tua ahih man i neih Jesu min tawh i sep ziahziah ding hi, ute naute. Tuni in ah nang le nang kisiansuah ding, na innkuan na bangkua siansuah ding Topa in hong sawl hi tuni. Topa in hong sawl hi. Ute naute, tua ahih manin i upna tawh kituak lo. Khuamial nasepna, khuamial gamtatnate nusia ni. Khuavak nuntaknate lunggulh hi hang, lunggulh hi hang. Ute naute, tua ahih manin ah hih America leitang i tun tak ciangin ah i upna tawh a kituak lo, i tapidaw upna tawh kituak lo i ngeinate, puahphat huaite puahpha ni. Khinkhai huaite khinkhai ni, nusiat huaite nusia ni. Ahi lam ate khempeuh hoih hi ci hi peuhmah kei. Ci hi peuhmah kei. Tua ahih manin tuni-in nang le kei i lungngai khop ding in ah, Pasian in Joshua kiangah a gen mah bangin, tho in a cih mah, tho ding hi hang. Tho ding hi hang. I innkuanpihte siansuah ding hi hang. I pawlpi mite siansuah ding hi hang. Tua khit tak ciang ei mimal le innkuan ciat in ah ei le ei kisiansuah den ding hi hang. Kisiansuah ding hi hang. Natna tuamtuam, zingkal lak, nitak kal lak hong lut vat thei kha ding a. Zetna tuamtuam, kha nin nasepna tuamtuam hong lut kha ding, tua tak ciangin ah mi ngah ngah kul lo, na neih Jesu min tawh siansuah. Siansuah. Ute naute, tua kisam mahmah ta hi. Tua ahih manin bang tengin Topa lungkimsak a hiam ci-in kan un ci. Ute naute, i theih loh kal in ah khuamial nuntakna an hong lek kha thei hi. Hong lek kha thei hi. I theih loh kal in ah na kitung kha thei hi. Khuavak nuntaknate hanciam in. Tuni-in ka nuntakna, ka gamtatna Pasian a lungkimsak nuntakna ka hi kha hiam ci-in ah i theih loh kal in ah, ute naute, ei mimal mahmah kisiansuah in, tua ciang innkuan in kisiansuah in ah, khuavak nuntakna a nungta siam dingin ah Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen, hong telsiamsak ta hen. Amen. Topa i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sung a hong genna, Lai Siangtho sunga thu a ngaih pha pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu nong it man ka nuam mah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam mah hi. Kei nang hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan nangin, hong it lailai ka mangthang nangin, Jesu in hong it in ka phawk kik a, ama ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nang hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muhte, la khat pen sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zawh diam hi lo a dang. Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nang hong it hi. Jesu hong it a ken zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahi ciang hong it takpi hi ta. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nang hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muhte, a phatna teng tawh a mai ka muhte, la khat pen sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zawh diam hi lo a dang. Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nang hong it hi. Nungta Pasian, ko le ko kisiansuah in, Kha Siangtho deihna in bang hiam ci-in kanin, ci le sa le leitung lunggulhna, leitung deihnate a nial zo dingin mimal khat ciat hong siam ta in. Pa Pasian hehpihna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho panpihna thupha in eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.